Ac croeso arbennig i chi gyd. Croeso hefyd adre, os ydych chi yn gwylio adre ar y we. Gobeithio gewch chi fendith o fod efo ni bore yma. Gwasanaeth pob oed ydy'r gwasanaeth bore yma. Felly, mae'n wasanaeth i chi gyd. Be bynnag di'ch oedran chi bore yma o'r ienga i fyny i'r hynna, a na i ddim edrych ar neb. O ran y cyhoeddiadau, yr wythnos yma, felly cofiwch, mae gennym ni carolen ole canwyll heno am 5 o'r gloch. Rwan ta, dwi wedi cael warning, os ydych chi'n canu heno, right, mae'n rhaid i chi ymarfer. Okay? Mae'n rhaid i chi ymarfer. Os ydych chi ddim yn ymarfer, ydych chi ddim yn cael canu. Iawn? Felly, mae'r ymarfer yn digwydd ar ddiwedd yr gwasanaeth. So fydd y plant gynta, iawn, sy'n gweld ydych chi'n canu, a wedyn yr bobl hŷn wedyn. Felly mae rhaid i chi ymarfer os ydych chi'n canu heno. Ond plis, gwahoddwch pobl, gweddiwch am y gwasanaeth, gweddio bydd pobl yn dod mewn o'r tu allan o'r gwahoddiadau ac yn y blaen, da ni wedi bod yn ei rhannu. Ond sylwch mae am 5 o'r gloch mae o heno. Wedyn, Nadolig, diwrnod Nadolig, gen ni wasanaeth yma am 8:30 wedi 9 bore dydd Nadolig. Ag os ydych chi'n cofio, mae o'n wasanaeth lle mae pawb yn cael dod ag cyfraniad. Felly, plis, os ydych chi'n dod y cyfraniad, newch chi roi gwybod i Rhodri. Fel bod Rhodri yn medru cynllunio fo, ac yn medru wneud yn siŵr fod ne ddigon o eitemau, ond hefyd dim gormod o eitemau, achos da ni'n siŵr bod yma am 5 o'r gloch y pryn hawn yn adan. Felly, ond plis, meddyliwch am eitemau ar gyfer y gwasanaeth yna, ac gwasanaeth ydi o rili, ni rannu beth mae Nadolig yn golygu ni, a beth mae Duw wedi bod yn deud wrthon ni yn ystod y tymor yr advent yma. Ac wedyn, wythnos nesa, os Duw yn mynd, mi fydd Emyr James yma'n pregethu yn y bore, am 8:30 wedi 10, a wedyn yn y nos am 6 mi fydd Elin ac Eli yma o yr Iwerddon, ac mi fydden nhw'n sôn, mi fydd Elin yn sôn am ei gwaith yma efo ni, felly cofiwch am hynny. Nifer ohonoch chi'n cofio, dwi'n siŵr, Bwjata, fuodd efo ni pryd oedd i mis Mehefin oedd hi, ynde. Wel, ges i barsel arbennig ganddo fo, nath o gyrraedd. Oedd o'n rhyfeddol, rili, nath o textio fi wythnos diwetha, dwi'n meddwl, yn gofyn am ynghyfeiriad i. Felly mae post o India yn wych yn gweithio yn arbennig o dda. Ond mae o wedi, chwarae teg, mae'r ysgol, chi'n gwybod bod o yn helpu arwain ysgol allan yna. Wel, mae plant yr ysgol wedi wneud cerdyn Nadolig i bob un o blant yr eglwys yma. Felly, falle, beth fedra i wneud ydy fedra i roi nhw, neu rannu nhw allan rwan. Os di'r plant ydych chi eisiau dod ymlaen i gael, allwch chi gael cerdyn Nadolig. Dwi'm yn gwybod be yn union sydd ynddyn nhw, okay? So... Mae yna rei i'r plant hŷn hefyd, o gewch chi rei wedyn, okay? Ond mae'n lyflu, actually, cofio amdanyn nhw fanna yn India. Ac oeddwn ni yn meddwl, ella se fo'n neis yn y flwyddyn newydd, ella se ni'n neud rhywbeth fel sponsored rhywbeth i hel arian i'r ysgol. Se hwnna'n neis, bysa. Ella nawn ni ddim, tro diwetha, nath ni gario toilet mewn berfa o Lyn Ogwen i'r capel yndo. Ag nathon ni lwyddo i ffeindio'r toilet mwy trwm posib. Ond ella nawn ni ddim byd fel ar trwm na, ond fysa fo'n neis casglu arian yn bysa iddyn nhw a'i cofio amdanyn nhw fanna. Reit, weddiau, a wedyn mi gychwynnwn ni. O arglwydd yw dad, diolch i ti am y bore yma. Diolch i ti am y ffaith bod ni wedi bod efo'n gilydd. Da ni ddim yn cymryd hynny'n ganiataol. Da ni'n diolch i ti am yn teulu y ffydd. A da ni'n diolch bod ti wedi achub ni, a bod ni yma, nid
just oherwydd bod hi'n amser neis o'r flwyddyn, nid just oherwydd bod ni'n cael anrhegion a cael bwyd neis a pethau fel la, ond oherwydd bod Iesu Grist, bod ni'n cofio bod Iesu wedi dod i'n byd ni, yn faban bach. Da ni'n diolch i ti rwan, da ni'n cofio am bwdiata ar ysgol yn India a Cristnogion eraill drwy y byd i gyd, gan sylweddoli efallai bod nhw ddim efo beth sydd gen ni o ran y pethau materol, ond da ni'n diolch bod nhw efo ti a bod ti yn eu cadw nhw. Ac da ni jyst yn gweddio drostyn nhw rwan. Bydd gyda ni bore yma, dwi'n gweddio, yn enw Iesu Grist. Amen. Wel, mi ganwn ni efo yn gilydd Carol, mi ydi Carol y Calypso ydi hon, gwelwch faban ar ei wely gwair, y preseb oeraidd llwm i faban mair, hithau'n siglo'r cryd i'r eiddyl clawd, tywysog nefoedd i ni'n frawd. Diolch chi, gewch chi eistedd i lawr. Blant, ydych chi eisiau dod ymlaen, gewch chi eistedd y llawr yn fama. Dych boi ni, da ni wedi glanhau o. Peidiwch dod o'r rhy agos, os dwi'n mynd i ddangos chi bach o le i chi. Reit ta, mae chi gwestiwn, a gewch chi ateb o geith y bobl hun a'i ateb o hefyd. Pwy ydych chi'n trystio? Pwy ydych chi'n trystio? Mam, ti'n trystio mam, da iawn. Pwy arall wyt ti'n trystio? Ti'n trystio Iesu, da iawn. Ateb gwych, gawn ni gyd fynd adre. Achos ti wedi cymryd yn pwynt. Na, da iawn ti, bril. Rhywun arall ydych chi'n trystio? Duw, ardderchog, Pwy? Yr ysbryd glân, na ni. Mae gennym ni'r drindod yna yn wych. Ffantastig. Cwestiwn arall ta. Pwy ydych chi ddim yn trystio? Pwy ydych chi ddim yn trystio? Beth di? Mam. Mam, ti ddim yn trystio mam. Na ni, mae'n iawn, di hwn ddim yn mynd allan yn fyw, so da ni'n Bad guys. Bad guys. Ydych chi ddim yn trystio bad guys? Fi? Herod. Fysa ti da iawn, Os ni'n mynd trystio Herod. Reit ta. Wel, gadewch i ni gael Esther
a Lydia. Newch chi ddod allan yma, please. Esther a Lydia. Gwych. Ffantastig. Reit ta, so da ni'n mynd i chwarae gêm bach rwan. Okay? Mae eisiau chi feddwl pwy ydych chi'n trystio fwyaf. Lydia neu Esther. Iawn? Reit ta, so llaw fyny pwy sydd yn trystio Lydia fwyaf. 3. Esther fwyaf? 1, 2. Cynan, come on, ti'n neud y benderfyniad? Na? Oce, felly Lydia nath ennill hwnna, ie? So geith Lydia fod yn fanna, ac Esther yn fama. Reit. Naomi, ti allan. Oce, bryl, diolch. Reit ta. Lle mae Naomi yn ffitio mewn i fama? Paid yn mynd i'r ochr yna eto. Oce, ti di fama ata fi. Reit, so lle fysa chi'n rhoi Naomi? Dych chi'n meddwl bod Naomi, bych chi'n trystio Naomi fwy na Lydia, yn y canol neu yn fanna? Lle fysa chi'n rhoi ti? Yn y canol fysa ti'n rhoi ti. Oce, Lydia, Naomi yn y canol. So dych chi ddim yn trystio Esther na dych lot. Oce, pwy arall gawn ni? Judah. Ti dona, Judah, ti allan? Mae gen i syniad lle mae hwn yn mynd i fynd, a gawn ni weld. Reit, lle mae Judah yn mynd i fynd, dych chi'n meddwl? Ydych chi'n meddwl bod chi'n trystio Judah lot? Yn y canol, neu yn fanna? Lle fysa chi'n oed o? Lle fysa ti'n oed? Ti'n meddwl lot, oce? Da iawn. Beth amdana ti, Anna? Yn y cefn. Ie, na ni. Wel, beth... Na i roed Judah fama. Na ti, gret. Reit, pwy arall? Lowri. Ti allan? Reit, lle fysa chi roed Lowri? Lle fysa chi'n roed Lowri? Dych chi'n trystio Lowri? Fysa hi'n mynd ochr yna. Ar hyn o bryd, Lydia, dych chi'n trystio fwyaf. Ie? A Judah lleia. Oce, so lle mae Lowri mynd i fynd? Cynan, lle fysa ti'n roed Lowri? Lle dyle fi'n di gofyn i ti. Lle fysa ti'n rhoi ti? Yn y canol. Oce, cerdi yn y canol. Na ni. Di'r Paris ddim yn dod allan yn dda o gwbl yn yma. Na. Oce, pwy arall? Ania. Ania, ti. Sgol i ti fod yn dda? Lyfli. Reit. Lle fysa chi'n rhoi Ania? Anna. Yn y canol o fanna. Oce, reit, gonta, cerdi'r canol. Rhywun arall isio? Pwy arall gawn ni? Aran. Neu di ddod? Bryl, diolch ti. Iawn. Reit ta, beth am Aran? Lle fysa chi roed Aran? Rhwng Ania a Lowri. Dych chi'n specific iawn, da iawn. Oce. Felly, os fysa chi'n trystio, so dych chi'n mynd o Lydia, so mae'n amlwg bod ni'n trystio Lydia lot fawr iawn, a wedyn o'r holl ffordd lawr i Judah. Chwarae teg, dwi'n meddwl, dydy hwn ddim yn... Mae'n eitha anodd, achos fysa ni'n trystio pawb yn bysen yn fama. Chi gwestiwn, pe bawn ni yn gofyn i chi... pwy allwn ni reid na? Ni ddim gofyn i neb ddod allan. Dydw ni, beth sy'n ni'n dweud? Donald Trump. Lle fysa chi'n rhoi Donald Trump? Lle fysa chi'n rhoi fo? Yn reit y fama, ie? Achos ella sy'n ni ddim yn trystio fo. Ie, oce. Na ni. Beth am rhywun fel... doctor? Lle fysa ni'n rhoi doctor? Yn y canol o fanna? Oce. Iawn? Oce. Efalle, dych chi'n mynd be, fysa ni'n dieddol o trystio doctor? Os di doctor yn deitha ni, cymwch ffisig, da ni fel arfer yn trystio bod nhw'n mynd i wneud y gorau i wneud y ddan. Felly fysa ni'n rhoi doctor draw yn fanna, yn byswn. Ie? Ond, da ni'n medru trystio pobl mewn gwahanol ffyrdd. Diolch yn fawr iawn, gwych chi fynd i eistedd lawr rwan. Diolch. Sut da ni'n gwybod bod ni'n medru trystio rhywun? Sut da ni'n gwybod bod ni'n medru trystio rhywun ta? Sut ydych chi'n gwybod bod chi'n medru trystio Lydia? Oedd o herwydd y ffordd oedd hi'n gwisgo? Na? Mae'n Glyn.
Mae'n Glyn. Rhywbeth arall? Sut ydych chi'n gwybod bod chi'n mynd i trystio doctor? Neu athro? Neu mam? Neu dad? Maen nhw'n gwybod be maen nhw'n neud. Da iawn, ydy. Maen nhw'n gwybod be maen nhw'n neud. Mae'n dibynnu pa ddoctor ydy. Mae hynna'n hollol wir. Ydy, mae'n dibynnu pa ddoctor ydy. Ond dyn ni'n medru trystio nhw fel arfer oherwydd bod nhw'n deud y gwir. Ynde? Oherwydd bod nhw'n deud y gwir. Rwan ta, mae gen i yn fama crackers. Rwan ta, be dwi eisiau chi wneud? Dwi eisiau chi gymryd cracker. Dwi eisiau chi fynd ar cracker at rhywun sydd yn eistedd i lawr y fanna, a dwi eisiau chi dynnu'r cracker efo nhw. Iawn. Wedyn, tu fewn y cracker, mae yna het, dwi'n meddwl, dwi'n gobeithio, dwi'n wedi checio, mae yna fel arfer het mewn crackers, does? Dwi eisiau chi roi'r het ar eu pen nhw, iawn, a wedyn hefyd yn y cracker, mae yna ddarn o adnod. Iawn, a newch chi ddod ar adnod yn ôl i fama. So mae gennych chi cracker, dewiswch rhywun, iawn, ewch chi dynnu'r cracker efo nhw, rhowch yr het ar ei pen, os oes rhywbeth arall yna, mi fedrwch chi fynd ag... mae gen i fi rei extra fama hefyd. Esther, ti isio? Na ti. Juda. Aran, ti isio? Na ti, Brel. Lovely. Ben, ti isio? Na ti. Na ni. Dach chi isio tynnu di yn hwnna? Reit. Dwi'n gobeithio bod yna adnod yna fo. Dach chi wedi ffeindio'r adnod? Gwych. Reit. Mae'n e joc hefyd, oes? Gewch chi roed y rybys yn yr ochr yma na. Reit, dach chi wedi ffeindio'r adnod? Gwych. Na ni. Iawn ta. Da ni'n isio'r jigsaw, da ni jyst isio'r adnod. Ti ddim efo'r adnod? Ti efo adnod, Bril? Tyna fo'r adnod allan? Reit ta. Gewn ni gael yr adnod i fyny ar y sgrin os gwelwch chi fod yna. Na ni. Reit. Gan i weld, fedrwch chi roed yr adnod mewn trefn i fi. Dyma'r adnod, sbiwch. Am hynny, y mae'r arglwydd ei hun yn rhoi arwydd i chwi. Wel, ferch ifanc yn feichiog a phan esgor ar fab fe'i geilwn Emmanuel. Fedrwch chi roed o mewn trefn? Ond na ddim adnod yn un ti? Paid y poeni. Ti eisiau helpu fama beth bynnag? Reit, da chi eisiau helpu fo roed yr adnod mewn trefn? Da chi am roed yr adnod mewn trefn? O'n i'n deud cynt, Don, bod ni'n gwybod bod ni'n medru trystio rhywun os dyn nhw'n deud y gwir. A'r peth rhyfeddol am adeg y Nadolig ydy bod ni'n clywed bod Duw wedi dweud y gwir. Proffedoliaeth yma wedi cael ei sgwennu tua 700 o flynyddoedd cyn geni Iesu Grist, 500-700 o flynyddoedd cynt, ac da ni'n gwybod bod o wedi dod yn wir, i fod o wedi dod yn wir. Dych chi'n rhoid o mewn trefn? Os e ddarn ar goll, na ni, lle bod o wedi mynd yng nghanol yr rybys. Na chi. Ardderchog. Reit, ydyn ni be? Gewch chi wneud hwnna wedyn. Gewch chi orffen o wedyn. Gewch chi fynd yn ôl i eistedd yn eich seti. Bril. Diolch yn fawr iawn i chi. O'n i'n deud bod ni'n medru trystio Duw. A da ni ddim jyst yn trystio Duw oherwydd mae Duw ydi o, y dylen ni fod yn ei trystio fo oherwydd mae Duw ydi o, ond da ni'n trystio fo oherwydd mae o wedi dweud pethau wrthon ni,
a mae'r pethau yna wedi dod yn wir. O'n i'n edrych ar faint o addewidion yn yr Hen Testament, so addewidion mae Duw wedi rhoi cyn i Iesu gael ei eni, nath ddod yn wir yn yr arglwydd Iesu Grist, pethau nath o ddweud wrthyn ni. Ac mae pobl ddim yn siŵr, ond mae rhwng 300 a 570 o broffwydolaethau. Pethau nath Duw ddweud trwy broffwydi a nath ddod yn wir yn yr arglwydd Iesu Grist. A dyma un o'r pethau rhyfeddol, a dyma pan bod ni'n medru trystio Duw. A dyma beth ni'n cofio adeg yn Nadolig, fod Iesu wedi dod, wel y ferch ifanc yn feichiog, a phanesgor a'r fab fe'i geilw yn Emmanuel. A dyna fydd y thema y bydd Rhodri yn edrych arno fo weddill y cyfarfod. Wrth i ni gario ymlaen, gadewch i ni addoli Duw gyda'n gilydd a canu o tyred di, Emmanuel, a datod rwymau Israel, sydd yma'n alltid unig trist, hyd ddydd datguddiad Iesu Grist. Dim ond tair pen, so dyn ni'n mynd i ganu 12 neu 20 fel sy'n yna, ond Diolch yn fawr i Steff. A mae rwan yn gyfle hefyd i fi ddeud diolch yn fawr i chi gyd. Wrth i ni bron cyrraedd diwedd y flwyddyn, diolch i chi gyd am wahanol bethau da chi wedi gyfrannu, helpu efo panad, helpu efo gwasanaethau, gwahanol weithgareddau efo plant ieuenctid. Da ni'n gwerthfawrogi eich ymdrech a'ch ymroddiad chi. Ac felly mae gennym ni anreg i bawb ar y diwedd. Cracer oedd hwn i fod, ond mae wedi torri chydig bach. Felly mae o'n gracer mawr yn llawn fferins, a wedyn ei wneud yn siŵr bod o ar y stondin wrth ymyl lle panad ar y diwedd. Felly, nid helpwch eich hun, gnewch yn siŵr bod pawb yn cael yn gyfartal. Ac i rhai sydd hefo anghenion bwyd arbennig, mae gennym ni supply ar eich cyfar chi. Da ni'n mynd i fod yn meddwl am y gair Emmanuel. Da ni wedi bod yn canu amdano fo. Yn meddwl am be ddywedwyd am Iesu Grist. Ac felly, be da ni'n mynd i wneud? Da ni'n mynd i ddarllen o'r Beibl hefo'n gilydd, a gan bo hon yn oedfa pob oed, da ni'n mynd i rannu
y darlleniad rhwng y gynulleidfa i gyd. Felly, chi'n meddwl sut da ni'n mynd i rannu. Mae'r darlleniad yn mynd i fod ar y sgrin yn dod o bennod gyntaf Efengyl Mathew, adnodau 18 i 25, a mae'r darlleniad wedi cael ei rannu yn 4 tudalen gwahanol ar PowerPoint. Ja? Felly, da ni'n mynd i fynd merched o bob oed yn gwneud y sleid gyntaf, dynion o bob oed yn mynd i wneud yr ail sleid, ac achos bod o'n bob oed, da ni'n mynd i fynd y trydydd sleid i bawb sy'n 50 oed neu iau, a wedyn y sleid ola 50 oed neu fyny. Iawn? Ond da chi'n gorfod datgelu yn union pa gategori ydych chi. Dwi'n mynd i fod yn tynnu llun o hwnna chi'n gwneud y darlleniad fel prawf. Felly merched, dynion o bob oed. Be nes i ddeud, o 50 ag i lawr trydydd sleid, a wedyn y sleid ola 50 ag i fyny. Iawn? Ydych chi'n barod? Mae'r pob peth... Gewch chi sefyll i fyny hefyd. Ia. Go on. Os ydych chi'n gallu, pawb ar eich troed, ta? Barod? Nawn ni gychwyn. Wel, os dwi'n cofio'n iawn, merched i ddechrau. Iawn. Barod? Mathew 1, 18 i 25. Fwr ni. Dynion. Ond wedi iddo gynllunio felly, dyma angel yr arglwydd yn ymddangos iddo mewn breuddwyd a dweud, Joseph, fab Dafydd, paid ag ofni cymryd Mair yn wraig i ti, oherwydd mae'r hyn a genhedlwyd ynddi yn deillio o'r ysbryd glân. Bydd yn esgor ar fab a gelwi ef Iesu, a mae ef a wareda ei bobl oddi wrth ei pechodau. 50 ai? A digwyddodd hyn oll fel y cyflawnid y gair a lefarwyd gan yr arglwydd trwy'r proffwyd. Wele bydd y wirydd yn beichiogi ac yn esgor ar fab, a gelwi Immanuel. Hynny yw o'i gyfieithu y mae Duw gyda ni. A phan ddeffrodd Joseph o'i gwsg, gwnaeth fel yr oedd angel yr arglwydd wedi gorchymyn a chymryd Mair yn wraig iddo. Diolch yn fawr iawn i chi gyd. O'n i'n teimlo dos ni fod yn drigarog efo'r criw hun, jyst rhoi un adnod bach. Ond be da ni'n mynd i fod yn neud weddill yr amser hefo'n gilydd ydy meddwl be mae'r geiriau yna yn ei olygu, ac yn arbennig y disgrifiad da ni'n gael o Iesu. Y disgrifiad yr ydyn ni'n gael bod y ffaith bod Iesu wedi cael ei eni o Mair, y wirydd, y ferch ifanc, yn dangos bod Duw wedi cadw iair, fel y gwelson ni o'r adnod o Eseia, a bod Iesu yn cael ei enwi neu cael ei ddisgrifio Immanuel, hynny yw o'i gyfieithu y mae Duw gyda ni. A da ni'n mynd i fod yn meddwl hefo'n gilydd be mae hynny yn ei olygu. Ond cyn hynny, dewch i ni weddio. O arglwydd Duw, da ni yn diolch i ti, bod ni'n cael cyfle fel hyn i dy addoli di, ac wrth i ni nesau at Dolig i ryfeddu at dy gariad di, yn dod trwy dy fab yr arglwydd Iesu Grist i fod yn waredwr i ni. A da ni yn gweddio arglwydd y bydd y cyfnod o'n blaena ni yn gyfnod lle da ni'n gallu ystyried be ydy gwirionedd yr hyn yr ydyn ni'n ei ddathlu. Mae yna lot o bethau eraill yn gallu mynd a'n bryd ni,
yn gallu pwyso na ni, yn gallu mynd a'n sylw ni, ond da ni'n gofyn arglwydd bod ni trwy dysbryd glân di yn cael amser i feddwl yn fwy difn ynglyn â pwy ydy'r arglwydd Iesu. Be mae Duw gyda ni yn olygu? Pam ydym ni angen achubwr a sut ydym ni'n gallu trystio'n llwyr yno ti fel Duw sydd yn dad, mab ac ysbryd glân? Felly arwain ni rho oleuni i ni wrth i ni wrando, wrth i ni feddwl, wrth i ni ganu a gweddio. Da ni'n gofyn y bydd dy bresenoldeb di'n amlwg hefo ni, ac arglwydd da ni hefyd yn gweddio yn ehangach am rai sy'n methu bod hefo ni. Da ni'n meddwl yn enwedig am Gwenan yn ysbyty, yn gofyn y byddi di'n agos ati hi, yn ei chysuro hi, ac arglwydd am gymaint o bobl eraill sydd ella ddim yn llawn llawenydd yn edrach ymlaen at y dolyg ella'n ofnus, ella'n ansicr, ella'n drist. Arglwydd, da ni'n gweddio y bydd yr arglwydd Iesu Grist, y fab annwyl di, yn dangos i'r rhai yma dy fod ti eto yn dduw hefo ni trwy Iesu Grist. Bod chdi ddim i gael dy weld arglwydd Iesu yn y cnawd, eto da ni'n gallu dy brofi di ar waith heddiw. A da ni'n diolch bod da ddewid di yn gadarn fel y gallwn ni drystio'n llwyr yno ti am fywyd tragwyddol. Oherwydd dy fod ti wedi dod i achub, wedi dod i goncro pechod y diafol, marwolaeth a hyd yn oed uffern. Felly arglwydd, da ni'n gweddio dy help di rwan wrth i ni fod hefo'n gilydd, i bwyso, i drystio arna ti. Ac y bydd yn adolyg yn gyfla o'r newydd i ni ddiolch a profi llawenydd dy gwmni di, y cwmni sydd yn well na unrhyw beth da ni'n gallu gael yn y byd. Cliw yn gweddi ni a derbyn yn diolcha'n mawl ni rwan, wrth i ni ofyn dy faddeuant di, a cyflwyno'n hunin a'r cyfan i ti, yn enw ac yn heiddiant ti'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, cyn i ni fynd i feddwl am y gair Emmanuel, da ni am ganu carol gyfarwydd efo'n gilydd rwan. Carol sy'n gyfarwydd draws y byd i gyd. Dawel nos, sanctaidd yw'r nos, cwsg a gerdd, wain a'r hos. Eto'n effro, mae Joseph a Mair. Faban annwyl yng nghwsg yn y gwair, cwsg mewn gwynfyd a hedd, cwsg mewn gwynfyd a hedd. Mae'r darlleniad yn dweud, edrychwch, bydd merch ifanc sy'n wirif yn feichiog ac yn cael mab, bydd y plentyn yn cael ei alw yn Emmanuel, ystyr Emmanuel ydy mae Duw gyda ni. Mae hwnna'n
yn rhan bwysig o'n dathliad ni, bod Duw wedi dod i'n byd ni, bod Duw wedi dod yn un ohono ni. Pam bod hynny'n bwysig? Wel, mae Duw wedi rhoi addewid y bydda fo hefo'i bobl trwy'r Beibl. Da ni'n gweld yn aml yn yr Hen Testament, pan oedd Duw yn dangos bod o hefo'i bobl, doedd o ddim yn dangos i hun mewn person yn glir iawn. Be oedd o'n neud? Oedd o'n dangos i hun trwy arwyddion gwahanol. Felly, os da chi'n cofio lot o hanesion dramatig yr Hen Testament, da ni'n clywed am bethau yn dangos bod Duw yn agos, bod Duw hefo'i bobl. Ac oedd nhw fel arfer yn bethau, enghraifft, cymyla, mwg, tân, sŵn gwynt mawr. Ac os da chi'n cofio am Dduw hefo'i bobl yn dod â nhw allan o'r Aifft, trwy'r Môr Coch a thrwy yr anialwch, yr hyn oedd yn arwain y bobl ac yn dangos bod Duw hefo nhw, os gawn ni'r sleid nesaf, colofno niwl a cholofno dan ynde. Felly mi oedd y bobl yn gallu gweld rhywbeth a gweld bod Duw hefo nhw. Ond eto, arwyddion oedd y pethau yma. Pan mae Iesu'n cael ei eni, da ni'n gweld person yn cael ei eni yn dydan. Babi bach oedd Iesu, ynde? Ond eto babi bach sydd yn dangos bod Duw hefo i bobl. Ac felly, da ni'n dathlu y wyrth honno, bod Duw wedi dangos unwaith ac am byth bod o hefo i bobl trwy ddod yn un o'r bobl hynny, yn fabi bach, yn cael ei eni yn Bethlehem ac yn antyfu yn ddyn nath farw ar y groes. A mae yna rhywbeth, wel mae yna nifer o bethau rhyfeddol yn y ffaith honno bod Duw hefo ni. Dwi'n mynd i ddangos chydig bach o lyniau i chi sydd wedi bod yn y papura newydd drost yr misoedd neu'r wythnosa dwytha. Na ni'n neidio. Mlaen, na fo. Ella bod yna reina chi, neu rhan fwyaf na chi ella ddim yn gwybod pwy di'r bobl yma. Yn y top, mae gan ni lun o res o bobl yn Wrecsam wrth dwytha, dwi'n meddwl ydyn nhw. Ac yn eu plith nhw, mae Ryan Reynolds, perchenog Clwb Pêl-droed Wrecsam, a be di enw'r boi wrth i ochr o? Channing rhywbeth? Channing Tatum, sydd mae'n debyg yn actor enwog. Yn Wrecsam, mewn gwesti neu tafarn yn Wrecsam. Pam bod hwnna'n stori newyddion? Mae yna bobl fawr, mae yna bobl enwog wedi dod ata ni. Y llun ar y gwylod? Rwy'n yn gwybod pwy di'r bobl yn y llun? Mae yna reina chi'n gwybod. Come on, dydwch wrtho fi pwy ydy yr hogan ar y chwith yn y llun ar y gwylod? Olivia Rodrigo, sydd mae'n debyg yn gantores enwog. Ond, yr hyn sydd yn hynod am y llun ar y gwylod, mae'n llun o Olivia Rodrigo yn M&S Llandudno. Felly mae'r gantores yma sydd yn enwog ar draws y byd, mae'n debyg, yn Llandudno go iawn yn mis Tachwedd. Un o'r mawrion, un o'r enwogion wedi dod ata ni, ond ddim cweit yn un ohona ni na. Ac bod wedi gwneud newyddion, a bod yna lot o ffys, a bod yna lawenydd, bod y bobl mae gymaint yn edrach i fyny atyn nhw ac yn eu parchu nhw wedi dod yn agos ata ni, wrth gwrs mae'n stori newyddion sydd hefyd, mae siŵr yn atgoffa ni, dyn nhw ddim hefo ni di mwy. Mae siŵr bod yr ffilm stars wedi bod yn Wrecsam a di mynd yn ôl i'w cartra yn Hollywood. Hyd y gwn ni, dydy Olivia Rodrigo ddim yn siopa pob wsnos yn M&S Llandudno. Felly, mi nathon nhw ddod yn gymharol agos a wedyn mynd. Ond pan da ni, os o'n i'n ôl un sleid i weld yr adnod, os ydyn ni'n meddwl am Iesu Grist, da ni'n gweld y datganiad, mae Duw gyda ni, mae Duw hefo ni, a be mae y Beibl yn ei ddeud ydy bod wedi dod ag aros efo ni, wedi byw bywyd fel un ohono ni, wedi marw ar y groes, wedi codi'n fyw o'r bedd, ac yna wedi mynd yn ôl i'r nefoedd. A dyna lle mae o heddiw, yn teyrnasu. Felly ydy hynny meddwl bod Duw ddim hefo ni di mwy? Na. Mae
Iesu Grist wedi rhoi addewid i'w ddisgyblion bod o'n mynd i fod hefo ni am byth hyd ddiwedd amser. Dyna ddudodd o cyn mynd i'r nefoedd ar ddiwedd Efengil Mathew. A mae o hefo ni trwy ysbryd. Mae o hefo ni trwy air, mae o hefo ni yn ei gariad fel bod y Cristion, lle bynnag mae'r Cristion yn byw, yn gallu profi'r berthynas yna hefo Iesu Grist. Gallu cael yn arwain, gallu trystio ono fo, gallu gwrando ar ei gyngor o i'n helpu ni hefo pob math o bethau gwahanol sydd yn dod i'n rhannu. A mae o'n rhan ganolog o fyw bywyd fel Cristion ar y ddaear hon. Gallu deud mae Duw hefo ni yn Iesu Grist, yn byw yno ni yn yr ysbryd glân. A mae hwnna'n help go iawn i bob un Cristion sydd wedi troi at Iesu Grist. A da ni'n mynd i gobeithio cael gweithgaredd bach rwan sydd yn helpu ni i ddeall hynny. Ac ar gyfer hynny, dwi isio helpars, please. Dwi isio rhywun dawr Anna. Ddi'n rhaid law i fyny gynta. Wan, ti wedi clywed fi'n gwneud digon o storis plant i wybod, dylsa chdi di meddwl i ddechrau be mae'r Rhodri mynd i ofyn i fi wneud gynta, a wedyn cytuno. Achos nes i ddeud dwi eisiau rhywun dawr, be dwi'n mynd i wneud ydy dwi'n mynd i roi mwgwd ar chdi, a wedyn dwi'n mynd i ofyn i chdi ar ben dy hun, hefo mwgwd ar dy lygad, drio ffeindio yr arwydd yma dwi'n mynd i roi yn rhywle yn y stafell. Cyn rhag ofn bod chdi eisiau newid y feddwl, wyt ti'n meddwl bod hwnna'n mynd i fod yn hawdd? Na. Ti dal eisiau trio? Oce. Iawn. Felly, nes i anghofio mwgwd, felly dwi wedi trio ffeindio. Nei di roed hwn dros dy lygad. Iawn. Eisiau gwneud yn siŵr. A na i drio gwneud siŵr bod chdi methu gweld dim byd. Mae'n rhaid i fod yn onast efo fi. Iawn, dwi'n trystio chdi iwan bod chdi methu gweld dim byd. Ti'n gallu gweld rhywbeth? No. Ti'n siŵr? Dwi'n gallu gweld pink a gwyn. Pink a gwyn, neithyn ar tro. Reit. Aros di fan am bach. Dwi yn mynd i roi... Ti'n cofio'r arwydd na nes i ddangos i chdi? Dwi'n mynd i roi o'n rola yn y stafell, iawn? A dwi eisiau ti drio i ffeindio fo. A ben dy hun, oce? Iawn. O eisiau chdi fod yn ofalus, dwi'n eisiau chdi redag. Iawn. Os y ti yn barod, ffwrdd y ti. Ac os y ti eisiau stopio gyd i ddeud, dwi'n eisiau cario ymlaen. Please paid a bangio mewn i ddim byd. Ti eisiau stopio? Ie? Neu, be allai gynnig ydy rhywun i ddod ata chdi i helpu chdi? Iawn. Ania? Ti ati hi? Iawn. Gei di helpu hi wan. Gei di dynnu fo, Anna. Diolch yn fawr iawn. Dangos o i bawb. Da iawn chdi. Ti wedi cyrraedd diwedd y daith. Gwych ar dderchog. Diolch yn iawn ti. Wan, mae gen i chydig bach o gwestiynau i chdi wan, Anna. Pan oedd ti'n trio ffeindio fo ar ben dy hun, oedd o'n hawdd? Na. Pam? Oeddech chdi'n gallu gweld dim byd? Oeddech chdi ddim yn oeddech chdi'n gwybod lle oeddech chdi'n mynd? Dim wir. Wan ta, oedolion, oedd y gêm yn anberig? Chydig bach. Wan, taswn i
taswn ni wedi deud wrtho ti, dos i rwla a gei di redag mor gyflym a phosib, be ti'n meddwl fysa wedi digwydd? Sa chdi di bangio? Fysa chdi... Do, o'n i yn sylwi bod chdi'n mynd bach yn rhy agos at y gwaith yn dolyg. Sa chdi di gallu... Sa ti di gallu brifo, bysat? Ond, pan nes di gael rhywun yn dod ata chdi, rhywun hefo chdi, sut nath ni newid pethau? Oedd o'n hawdd wedyn? Be ydych chi'n gorfod wneud? Yn union. Bod chdi dal ddim yn gallu gweld, bysach chdi dal yn gallu bangio mewn i bethau, eto, trwy drystio yn aniad hefo chdi, a'r ffaith bod ania wedi bod hefo chdi bob cam o'r ffordd, nes di gyrraedd pen y daith yn saff. A nes ti allu gwneud o mewn ffordd lle fysa... Sa ni di gallu bod yma am oriau yn disgwyl i chdi ar ben dy hun wandro gwmpas. Sa chdi di probably mynd mewn i'r goeden dolyg fysa chdi. Ond, achos bod ania hefo chdi, oedd o yn bosib i chdi wneud o, a nath i wneud yn siŵr bod chdi'n cyrraedd lle oeddech chdi isio. Wel, mewn ffordd, mae hwnna i gyd yn dangos i ni sut mae Iesu, trwy ddod ata ni a deud bod Duw gyda ni, yn gallu helpu ni trwy daith bywyd. Wan, da ni dal ddim yn gallu gweld pethau'n glir, fel oedd Anna, dal ddim yn gallu gweld pob peth yn iawn pan oedd Ania hefo hi, ond oedd hi'n gwrando ar Ania ac oedd ffaith bod Ania hefo hi bob cam o'r ffordd yn ei diogelu hi. A mae'r Beibl yn deud bod Iesu, bod Duw gyda ni, yn diogelu y Cristion. Da ni'n mynd i fynd ffordd anghywir? Yn pechod yndan. Da ni'n mynd i brofi pethau anodd yndan, achos da ni'n byw mewn byd lle dydy pethau ddim yn gweithio yn iawn. Ond mae arweiniad, mae presenoldeb Iesu trwy ysbryd hefo ni yn cael ei addo ac yn gysur ac yn nerth i ni wedyn, bod ni methu deall pethau'n aml, bod ni methu gweld pethau'n glir. A ydych chi'n gwybod be, mae hyn yn newyddion da i ni, oherwydd mae o'n golygu does am angen i ni fod yn wych am bob peth mwyn trystio'n Iesu Grist. Does am angen i ni gael yr atebion i bob problem cyn i ni allu troi at Iesu a trystio yn efo. Deud y gwir, mae y Beibl yn dysgu ni bod ni byth yn mynd i gael yr atebion i bob peth yn hynny. Bod ni yn sicr ddim yn gallu gweld pob peth yn glir, bod ni ddim yn gallu achub ni'n hunain o bechod. Ond mae Iesu yn dduw sydd wedi dod ata ni mwyn, nid yn unig yn helpu ni, ond fel byddwn ni'n clywed yn nes ymlaen, gwneud y gwaith, dos na neb ohona ni'n gallu wneud i'n hachub ni. Ond da ni'n mynd i ganu can wan. A mae'r gan yma yn helpu ni feddwl sut dos am angen i ni fod yn gry, yn fawr, yn glyfar mwyn gallu trystio yn Iesu Grist. Da ni wedi canu hi o blaen, dwi'n meddwl. Mae yna symudiadau i'r gan yma, gyda llaw. Dwi'n meddwl bod ni wedi canu hi o blaen. A mae'r gan yn deud, nid mega arwyr, mega dewr yw pobl ddiw. Nid pobl a chyhyrau, muscles mawr, heb glais na briw. Dydy Cristnogion, di pobl ddiw ddim yn mynd trwy fywyd heb gael ei brifo. Neb yna ni. Nid gladiators nerthol, gallwn weld hynny'n glir, yn wir mae'n rhyfeddol, maen nhw'n rhyfath a ti a fi. Weithiau mewn ofn, achos mae Cristnogion yn cael ofn, yn crio ac yn crynu, ond rhaid sylweddoli fod, hwn ydy'n geiriau pwysig ni, Duw gyda ni, achos bod Iesu Grist wedi dod, a bod Duw yn gwneud gwirthiau rhyfeddoda. Wan, symudiadau. Nid mega arwyr, mega dewr yw pobl ddiw, nid pobl a chyhyrau mawr heb glais na briw, nid gladiators nerthol, gallwn weld hynny'n glir, yn wir mae'n rhyfeddol, maen nhw'n rhyfath a ti a fi. Weithiau mewn ofn, a be mae pobl mewn ofn yn neud? Mae'n sgrechu mwy na hynna. Weithiau mewn ofn, gawch chi wneud y fwy na hynna hefyd, yn crio ac yn crynu, ond rhaid sylweddoli fod Duw gyda ni a'i fod o'n gwneud gwirthiau rhyfeddoda. Da ni gorfod dawnsio gyfer hwnna, then. Hwnna di bit o wneud
caneuon. Dwi byth yn keen iawn arno fo, ond os dwi'n gorfod gwneud, come on, pawb. Reit. A mae'r gerddoriaeth yn mynd fel hyn ma am chwarae ni. Sori, dwi'n yn cofio symudiadau. Iawn? Pawb ar ei troed? Nid megarwyr, megadewr yw pobol. Os bod Duw gyda ni, os da chi ddim yn teimlo fel mega arwr, mega dewr, os da chi wedi bod yn crio, os da chi mewn ofn, mae gynnon ni rhywbeth i fod yn gysur, mae gynnon ni rhywun y gallwn ni droi ato fo i fod yn un y gallwn ni ddeud, dyma pwy dwi, helpa fi. A fel y gwelson ni hefo Ania ag Anna, mi wneith yr arglwydd Iesu aros efo ni i'n cysuro ni, i nerthu ni, i roed goleuni ni. Felly, Duw gyda ni yn Iesu Grist. Ond, da ni hefyd wedi gweld yn y darlleniad, a hwn ydy'r un da ni'n mynd i orffan hefo fo, bod Duw gyda ni, bod Iesu'n cael ei eni yn rhywbeth rhyfeddol achos pwy ydy y babi bach hwnnw. Yndi mae o'n dduw, mae o'n dduw sydd hefyd wedi dod i fod yn achubwr. A be mae'r Beibl yn ei ddangos o'r cychwyn i'r diwedd ydy problem fawr chi a fi, ydy bod ni'n methu bod yn agos at Dduw. Bod na bellter mawr rhwngtha ni a Duw. A rheswm pam ydy pwy yda ni. A sut yda ni'n byw, y penderfyniadau da ni'n neud. Y ffaith bod ni'n gwneud be da ni eisiau wneud gyntaf gan amla. Bod ni'n ffeindio byw bywyd yn beth lle da ni yn dewis dilyn be fysa ni'n licio. Ac yn anwybyddu be mae Duw wedi ddeud, yn anwybyddu pwy ydy Duw yn aml. A gair y Beibl am hyn ydy pechod. A mae'r pechod yna yn golygu bod yna bellter rhwngtha ni a Duw. A da ni troi eto at lyfr Eseia i ddarllen yr adnod yma. Eseia 59:2. Mae eich drygioni chi wedi'ch gwahanu chi oddi wrth Dduw, felly mae yna bellter rhwngtha ni a Duw, eich pechodau chi sydd wedi gwneud iddo guddio i wyneb a gwrthod gwrando na chi, achos mae Duw yn berffaith, mae Duw yn lân, mae Duw yn cadw i reola ac yn gwneud yr hyn sydd yn iawn trwy'r amser, a da ni ddim. Felly problem fawr pobl o bob cyfnod ac o bob gwlad ydy'r pellter yma. A mae'r Beibl yn deud bod ni angen cael ein hachub, bod angen gwneud rhywbeth am y broblem yma. Da ni methu gwneud dim byd, achos does na neb ohono ni'n gallu byw bywyd perffaith. Diolch ots pa mor hael da ni yn trio bod efo pobl eraill, diolch ots pa mor galad da ni'n trio gweithio, da ni wastad yn mynd i ddisgyn yn bryn. Ond, mae Duw gyda ni. Mae Duw wedi anfon i fab i fod yn achubwr i'r byd. Dwi'n mynd i ddangos llun 2 ddyn i chi wan. 2 ddyn sydd ddim yn mynd trwy amser hawdd iawn ar hyn y bryd.
Blant, ydych chi'n nabod hein ar y sgrin? Cynan. Rheolwr Rygbi Cymru, Warren Gatland ar y dde, da iawn. A rwy'n eisiau deitha fi pwy di'r dyn ar y chwith? Pep Guardiola sydd yn reolwr Manchester City. Wan, edrychwch ar ei gwyneba nhw. Beth sy'n bod arnyn nhw? Tia? Maen nhw newydd golli mwy na un gêm. Mae Warren Gatland yn ôl be welis i. Mae Warren Gatland sy'n 61 oed, dwi'n gwybod pam maen nhw dweud i oed o wrth roed adroddiad, 61 oed, wedi arwain tîm rygbi cenedlaethol Cymru i'w record weithaf ers 143 o flynyddoedd, gan golli 12 o gemau rygbi ar ôl ei gilydd. Dyna pam di Warren Gatland ddim yn gwenu. A mae Pep Guardiola ddim cweit cyndrwg, ond mae Pep Guardiola yn reolwr tîm Manchester City, ac maen nhw ar hyn o bryd hefo y record weitha dros yr 8 gêm ddwytha yng nghynghrau'r Premier League Lloegr. Felly dydy o ddim yn hapus chwaith. A maen nhw'n rheolwyr pêl-droed. A da chi'n gwybod be maen nhw wedi dweud? Dwi'n gyfrifol am y llanast yma. Fi di'r un sydd yn mynd i sortio'r broblem yma allan. A mae hynny'n rhannol wir yn dydy. Ond, pwy sydd ar fai fwyaf am gyflwr tîm rygbi Cymru a tîm pêl-droed Manchester City? Cynan? Y chwaraewyr, ynddo? Nhw sydd i fod i daclo ac i sgorio gols ac i gael ceisio. Mae Warren Gatland yn 61, mae Pep Guardiola yn ei 50, dwi'n siŵr. Allan nhw fynd ar y cae? Na, dim bellach. Felly, bod nhw yn deud na i gymryd y bai am y colledion i gyd, na i sortio fo allan, hyn a hyn maen nhw'n gallu wneud. Ond pan ydyn ni'n clywed bod Iesu Grist wedi dod i'n byd ni, bod Duw gyda ni, mae'r darlleniad hefyd yn deud bod Iesu wedi dod yn achubwr i ni. Yr adnod, just cyn be da ni wedi ddarllen, Mathew 1:21, bachgen fydd hi'n ei gael, rwy ti roi'r enw Iesu iddo, a mae fe fydd yn achub ei bobl o'i pechodau. Mae'r enw Iesu'n golygu Duw sydd yn achub. Ac felly wrth i Iesu ddod i'r byd, yndi mae o'n Dduw gyda ni, ond mae o'n Dduw gyda ni mwyn achub. A'r ffordd mae Iesu yn achub ydy trwy gymryd y bai fel mae Pep Guardiola a Warren Gatland yn neud yn rhannol, ond mae Iesu wedi cymryd y bai yn llwyr, nid am rhywbeth mae o wedi wneud, ond am pwy yda ni, chi a fi. Mae o'n cymryd pechod y byd arno fo'i hun a dweud, na i gymryd y bai, na i sortio'r broblem allan. Lle mae Pep Guardiola a Warren Gatland yn methu mynd ar y cae i wneud gwahaniaeth, mae Iesu wedi dod i mewn i y byd. Wedi dod i mewn i'r gêm a sicrhau bod o'n sortio peth allan unwaith am byth. Yn marw ar y groes, yn cymryd y bai, yn cymryd y gosb am yn pechod ni, ac yna'n ennill y fuddigoliaeth ar yn rhannu, trwy godi ar y trydydd dydd yn fyw o'r bedd. A chybod yr hyn sydd yn hyfryd, achos bod Iesu wedi dod i achub ac wedi ennill buddigoliaeth, mae o'n deud, pawb sy'n perthyn i fi wedyn, pawb sy'n trystio yn y fi, gewch chi y fendith, gewch chi yr hyn yr ydw i wedi ennill ar y chran chi. A dyna pam bod pob Cristion, hyd yn oed os ydyn ni'n teimlo'n drist, hyd yn oed os ydyn ni'n stryglo fo gwahanol bethau, pob Cristion sydd yn hym Iesu Grist, yn perthyn i Iesu Grist trwy ffydd, yn cael bywyd tragwyddol, bywyd am byth, yn cael maddeuant, yn cael Duw, cael Iesu Grist yn ffrind i ni trwy bob peth ac am byth. Ellwch chi feddwl am rhywbeth gwell na hynny? Ellwch chi feddwl am anrheg dolyg sy'n rhagori ar gael Iesu Grist yn ffrind sydd wedi talu'r pris drosta ni i sicrhau bod ni wedyn yn cael bod hefo Duw am byth bythoedd. Dyna be mae'r Beibl yn ei ddeud.
A dyna pam mae Cristnogion a gwmpas y byd yn dathlu Nadolig. Felly, dewch i ni feddwl beth da ni wedi glywed bore yma. Da ni ddechrau wedi clywed bod Duw yn cadw iair. Chi'n cofio? Reit ar y cychwyn, oedd Steffan sôn am yr addewid gafodd ei wneud yn Eseia, 700 mlynedd cyn gen i Iesu. Mae Iesu'n dod i'r byd sydd yn dangos bod ni'n gallu trystio yn niw. Mae o'n deud y gwir a mae o'n cadw at iair. Yn ail, wrth i Iesu gael ei eni yn ddiw gyda ni, da ni'n gweld bod o'n gysur ac yn helpu chi a fi hefo y taith bywyd, hefo pethau anodd sydd yn digwydd. Da ni'n gorfod bod yn gry hefo'r atebion i bob peth ac yn deall pob peth. Mae Duw wedi dod yn un ohono ni mwyn i ni gael pwyso arno fo yn bywyd. Ac yn drydydd ac yn ola, mae Iesu wedi camu mewn i'r gêm i sortio pethau allan. Mae wedi dod mewn i'n byd ni i wneud gwahaniaeth unwaith am byth trwy gymryd y bai am yn pechod ni, trwy dalu'r pris yn llwyr, trwy ennill ar yn rhan ni. Wrth feddwl am hyn i gyd, be sy'n na'n dal ni nôl? Pa reswm sy'n na i stopio ni rhag mynd at Iesu Grist a rhoid yn hynny yn llwyr iddo fo? Dyna ddylson ni fod yn ei wneud ynddo. A gallu deud yn onast, dwi wedi methu, dwi wedi gwneud llanast o bethau, dwi wedi bod yn ddrwg ac yn hunanol lawer gwaith, ond dwi'n gwybod pwy wyt ti. Dwi wedi clywed y newyddion da o lawenydd mawr. Pwy ydy'r un sydd wedi dod ata ni, yn ddiw gyda ni ac yn achubwr yn mwyn ni. Da ni'n mynd i ganu i orffan felly. Carol, hen emyn Gymraeg sydd yn sôn am pwy ydy Iesu Grist. Peraidd ganodd ser y bore ar enedigaeth Brenni Nef, achos mae Iesu'n Frenni Nef hefyd. Doethion Abigeiliaid, hwythau, deithiant i'w addoli ef, gwerthfawr drysor yn y preseb Iesu gaed. Dyma geidwad, gair arall am achubwr, dyma geidwad i'r colledig, meddyg i'r gwiwedi grau, mae o'n helpu ni pan ydyn ni'n sal oherwydd yn pechod. Dyma un sy'n caru maddau i bechaduriaid mawr ei bai, diolch iddo byth am gofio llwch y llawr ar pennill ola, brenin tragwyddoldeb ydyw. Llywodraethwr dair a mae Iesu yn rheoli y nefoedd a'r ddeiar. Does o neb tebyg iddo fo byth ni wel tylwythau'r ddeiar, geidwad arall ond efe, mae e'n ddigon. Pam bod o'n ddigon i ni? Achos fo sydd yn fywyd tragwyddol a fo sy'n rhoi bywyd tragwyddol i bawb sy'n trystio yno fo. Mae e'n ddigon y tragwyddol fywyd yw. Dwch ni ganu efo'n gilydd.
i ti am beth da ni wedi glywed. Yn diolch i ti bod Iesu Grist yn ddigon fel achubwr, fel un sydd wedi dod yn dduw gyda ni, i'n cynnal ni, nerthu ni'n harwain ni i'r bywyd tragwyddol hwnnw sydd ond yn dod yn ddyfoi hun. Arglwydd, helpa ni weld mae Iesu ydy y gwerthfawr drysor. A helpa ni i brofi fo wrth i ni ymddiried yn fo heddiw, fory, diwrnod Dolig a bob diwrnod sydd yn dod. Arglwydd bendithia ni wrth i ni gyflwyno y cyfan a'n hunain i ti yn pechod anhangen ac yn gwneud hynny'n hyderus yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist, brenin nef a'n ffrind ni. Amen.